wel, da ni'n mynd I gael hwyl heno y dan wir yn yr ail ran. Reslo tag efo'r dyn mawr I hun, y Giant Haystacks. Ond I gychwyn heno, gornes gyflym dros 20 munud amser am y cwymp cyntaf. Tony Sinclair a Steve Regal. Sef anu cyno? Campus, diolch Bryn ar y chwif pen campwr pwysau trwm Prydain a dyma'r dyn, Steve Regal, sy'n am I herio fo heno. Hen edrych ymlaen at hon. Mae hon yn ornus pwysau trwm dros 20 munud. Un gwmp, na un ildiad, na un ergyd terfynol, benderfynu'r unillwr. Yn y gornel las heno, o Blackpool, Steve Regal! A mae'n pleser mawr cyflwyno yn y gornel goch heno. Pen campwr pwysau trwm Prydain Fawr, Tony St. Clair! Referi am yr ornest hon, Brian George o Lerpwl. Gornest gwymp gyntaf, felly un gwymp neu un ildiad yn ddigon. Ac y bachgen ifanc ar y gychwyn i'r fast i Regal. Ei ymladd y dyn yma, y pen campwr. Y rheolau yn glir i'r ddau. Dechreuwch reslo. Dim rowndiau felly. At yr 20 munud neu'r cwymp neu ildiad cyntaf. Dyma brawf campus I Steve Regal. I gael ymladd yn erbyn un o'r maflwyr mwyaf poblogaidd yn y wlad, Tony St. Clair. A'r hyn sy'n ddiddorol am yr ornest yma. Ydy mor agos yma ar ddau o ran maint, talbra, pwysau. Y bachgen iau ar y dde nawr, y tablu ddi yn Steve Regal ydy'r tryma. Y hynny o ryw stôn go dda. Ond Regal yn cyfaddau I bod o wedi modelu ymladd ar arddull mwyddiannus Tony St. Clair. Sylwi ydi bod braich chwith Regal wedi bod yn y gefel neu nawr ers cychwyn cyntaf yr ornest yma. A St. Clair yn gweithio arni gydol yr amser. Tafliad da gan Regal, ond sylwch er y tafliad, dim gollwng ar y gafel, a'r clofraich cefn yn y diwedd yn torri. Dau fachgen golygus tu hwnt, ambell I ferch, wedi bod yn brysur efo'r llyfrell ofnodion yma heno. Sawl gwahoddiad I Tony St. Clair ildio. Dim awydd o gwbl gwneud hynny wrth gwrs pan mae un ildiad yn golygu colli'r cyfan. Mae Steve Regal yn maflid yn broffesiynol ers diw 2 mlynedd.
record amateur campus ganddo fo cyn hynny. Yn bencampwr pwysau canol a phwysau trwm amateur Prydain yn ei ddydd. Teg i Regal fe a feilo fo ym rai chwyth Tony St Clair am rai mynd i debryd hynny cyn i'r gafeiliad gael ei dorri yn y diwedd. Diddorol sylwi bod y ddau gorff wedi gwrddaro ddwy waith nawr. Ac ar y ddau dro, Regal sydd wedi disgyn i'r cynfas. Ac mi fydd Tony St Clair wedi sylwi hynny. Ac wedi synhwyro falle. Er i fod yn ildio chydig o ran maint, mae ganddo fo ma'r cryfder gwirioneddol. Mae St Clair yn hannu o deulu o maflwyr. Adnabyddus tu hwnt i dad o. Francis St Clair oedd maflwr proffesiynol cyntaf o wlad yma. Cloch o'r pen yn dyn. O, tafliad da gan Regal yn mynd am yr hoeliad. A phob clod iddo fo. Dyna yr ymgais gyntaf hyd yn hyn at hoeliad. 10 munud wedi mynd. 5 o'r 20, 9 coes gan St Clair. A dwy stôn ar y 15 yn disgyn. A'r goes chwyth, Steve Riddle. Mae yna groeso mawr wedi bod i ddychweliad Tony St Clair i'r wlad yma. Mae o newydd dreulio 6 mis yn Japan. Dyn wir y buodd o'n llwyddiannus yn ennill pencampwriaeth rhyngwladol yn Hiroshima. Cerdd nad ydy Regal yn fodlon ildio. Mae gwaith St Clair yn siŵr o fod yn gadael ei effaith arno fo. Ond troiad da. Y nerth yn y coesau yn ddigon i daflu St Clair. Ac mae'n beth braf gweld dau maflwr yn cael llonydd i arddangos agweddau gorau'r gamp. Heb borfod dygymod a bygythiad, y rhai sy'n llai parod i ddilyn y rheolau. Ac mae'r berthynas yn dda yn fynd nhw. Mae yna gysylltiad gyda llaw rhwng Tony St Clair a Chymru achos Cymro giro fo i ennill pencampwriaeth pwysau rhwng Cymru neu pwysau rhwng Prydain yn hytrach ar y cyfle cyntaf. Ciro Gwyn Davies o Gymru a thrwy hynny yn dod y dyn ei engaf erioed i fod yn bencampwr pwysau rhwng Prydain. Mae St Clair mellach yn 15 a 20 mlwydd oed. Yn ei erbyn am yna ddyn 4-15 sy'n dipyn o grefftwr ar yr hwyliad cefn, ond yn methu sicrhau'r hwyliad wedyn. Y
cloch o'r pen yn dyn. Unwaith eto, Regal yn gyflym i'r naid coes. Ac mae'r haid dweud i fod o wedi llwyddo i greu agoriad fwy nag unwaith. Ac mae St Clair wedi bod yn falch o'i ffitrwydd a'i gryfder. Ei allu torri yr ymgais wedyn at yr hoeliad. Dyfodol dan sicr felly o flaen Steve Regal. Chwe troedfed, peder modfed. Ond bron y cyfan o'r hyd hwnnw ar y cynfas ar hyn o bryd. Ac mae nhw yn taro'r llall. Yn hynod o gyfartal, un ergyd. Yn arwain at ergyd arall yn syth. O, naid coes yn cael ei droi i'w fantes ei hun gan St Clair. Fe nath o'n dda. Fe nath o'n dda iawn bryd hynny. Ac mi fydd Regal... 10 munud wedi mynd. Mi fydd Regal yn falch o fod i'n dianc. A dihangfa iddo fo union hanner ffordd drwy'r ornest. Ac mae pethau'n cyflymu. Wel, pe byddai wedi cysylltu, mi byddai wedi bod yn effeithiol. Ond mae wedi gweithio yn erbyn Regal. Ac roedd yr ymdrech i gael St Clair dros y cefn yn ormod i Regal, a dod yn erth ddim yna wedyn i sicrhau'r hoeliad. Ond mi fydd pen campwr pwysau trwmp y dain yn ymwybodol iawn ar ddiwedd o'r nes yma. Fod Steve Regal yn fachgen llawn a ddewyd. Mae wedi bod yn ornest dipyn mwy cyfartal nag o'r nifer yn disgwyl. A phwy wyr, nad Steve Regal fydd y dyn yn y diwedd i gipio coron pen campwriaeth y dain oddi wrth St Clair. Mae da gan Regal y gwrth ymasodiad gan St Clair. A dyna i chi'r ddawn sy'n dangos pam mae'r dyn yma ar hyn o bryd beth bynnag sy'n aros yn ben campwr. Gornes gampus. Reslo bendigedig y faithion. Rhowch cymeradwyaeth i'r ddau reslwyr. Reslo bendigedig. Yr unillydd gyda'r gwp fuddigol i Tony St Clair.